Amigos, seguimos aquí en el cómic y el manga de Castilla y León, desde Valladolid.